Yog dab tsi ne, cas ib ceev ua yuag yim, Poj Ncaim pem Poj Ncaim ncav xwb. Has tsis le, yog dab tsi ne, cas khiav ceev ua luaj li, heev tiag sim tawm plaws los saib. Ntxim qab tiag tiag li. Tsov mas yub tsheb phim nyuj vais ob yawg, yus ua cas zaum no ces peb has tsis ua tuag tag xwb es. Ob yawg, kuv xav mas peb cia li qiv kaus txhais dhia khiav mus tsev tam sim no lawm xwb os. Tsis tau no ob yawg na, tsis yeem txav taw khiav mus qhov twg kiag li ntag. Tsis yog li ntawd ces koj thiab kuv peb cov ntawm no yeej tsis dim ib tug kiag li. Txawm li cas los peb twb nyob rau hauv lub nkuaj no lawm, cov nyuag no yeej ua tsis tau li cas rau peb. Kav tsij kho nej ob rab phom kom qoo qoo es, yog tus twg tseem txav los ze los mus dawj peb lub nkuaj ntawm no thiab ces kav tsij lawg phom kom nws khwb nplho siav tu nrho xwb ntag. Ces peb mam li mus muab daj kaus thiab lawv tawv coj mus muag rau Suav xwb. Neb tsis nco qab lawm los hais tias peb tuaj ntawm no ces twb yog tuaj tua tsov thiab tua phim nyuj vais no xwb los cas? Sij hawm no ces zoo li cov laus lawv hais hais os, zoo sij hawm dej hlob zoo nrov cav tab tom nab los mus thawj qav ces xyuas xwb ntag hos ob yawg, tseem khiav ua dab tsi? Sij hawm no ces lawv yog nab hos peb yog qav lawm ntag lauj. Cov nyuag nab no ib txwm lawv niam xav hais tias lawv niam npav tom qav xwb. Zaum no ces peb mam li qhia kom lawv paub hais tias muaj qee zaum los qav yeej txawj tom nab thiab na. Xav hais tias yuav muab peb lawv tawv coj mus muag rau Suav no los? Ntshe nej yuav mas peb muaj lauj hnyuv nej tsis paub. Npawg tsov thiab npawg phim nyuj vais, tsam no cov nyuag qav no nyob nkaus rau hauv lub niam nkuaj no lawm, seb neb pom zoo kom peb ua li cas ces txawm hais los ntag na. Maj maj noj li lawm laib kuv na. Npawg Mos Hlub, kuv xav mas koj tib tug niag loj li loj siab li siab tes taw ntev li ntev li ntawm koj xwb ces koj cia li cev loo tes mus ntsiab kiag zoo nkaus li ntsiab me nyuam qaib hauv pob tawb coj los rau peb xyuas xwb no. Yog lawm los mas npawg Mos Hlub, ua li npawg tsov hais xwb los mas, koj tib tug niag tes ntev ntev li ntawm koj xwb ces koj cia li cev loo tes mus ntsiab kiag zoo nkaus li ntsiab me nyuam qaib hauv pob tawb coj los rau peb ntxuav xwb. Ua li ntawd los mas npawg tsov thiab npawg phim nyuj vais, cia kuv mam li sim ntsiab seb zoo li cas na. Yuav ntsiab tus twg thiaj ntxim qab? Ntsiab kiag tus sab laug los tshuav tus sab xis, yuav ntsiab kiag tus sab xis los tshuav tus sab laug, ntsiab kiag tus hauv plawv lawm los tshuav ob tug tom ntug. Yuav ntsiab kiag tus sab laug los tsam tsw tsw qe qauj, yuav ntsiab kiag tus sab xis los tsam tsw tsw zis, yuav ntsiab kiag tus hauv plawv los tsam nqaij laus laus tawv tawv ces cia cev loo tes mus seb ntsiab tau tus twg ces rub rhe tus ntawd coj los lauj hnyuv ua ntej xwb ntag. Yawg, Mos Hlub cev tes los lawm yuav ua cas? Tsis txhob ntshai ob yawg, tso kom qoo qoo ces tua kiag xwb ntag. Ob yawg pab kuv, Mos Hlub ntsia li kuv, ob yawg pab kuv. Npawg Tsum, tua mas koj rab phom me, kuv rab phom loj dhau lawm tsav ntshis tua ces raug Mos Hlub ces ho raug peb thiab. Ntsiab tau lawm ces rub rhe los lauj hnyuv lawm xwb ntag. Nim heev li os, ua nws khwb nplho fob fob mov lawm ntag sav. Ncaj tas tas li os ob yawg, kuv yeej tso qoo qoo ua nws ntob kiag hauv pliaj ua nws khwb nplho rau tod lawm ntag, tej zaum tuag tod lawm ntag os. Hais, npawg Mos Hlub, ua li cas lawm na? Npawg Tsov thiab npawg Phim Nyuj Vais, zag no tsis zoo li zag ub lawm. Nyob ntev ntshe nplai yuav hlev, nyob ntau ntshe yuav tsis tau lawm. Yog tseem nyob ntev nyob ntau thiab ntshe quav tsis kawg tshauv npawg Tsov thiab npawg Phim Nyuj Vais. Yog neb xav noj xav nqos no ces neb mam los dawj neb na, ho kuv ces tsa chim dawb lawm. Hais, ua cas yuav mus tsis tau hauj lwm kiag li lauj? Tib tug niag loj li loj siab li siab los ua cas mag ib pliag xwb tab sis khiav qab xub tsaus ntais lawm thiab tiag. Npawg Phim Nyuj Vais, tsam no npawg Mos Hlub kiag lawm ces tshuav koj thiab kuv lawm xwb. Seb koj pom zoo kom ua li cas ces txawm hais los ntag lauj. Ho nyob li ntawm kuv xav mas ces wb ob leeg thoob txhij mus dawj, yog hais tias leej twg yog tus xub dawj tau ces cia tus ntawd noj ob tug, ho tus dawj tsis tau ntawd ces cia nws noj ib tug xwb. Yog li ntawd koj puas pom zoo li kuv hais ntawm no? Ua li ntawd kiag ntag npawg tsov, ces wb ua li koj hais, yog hais tias leej twg yog tus xub dawj tau ces cia tus ntawd noj ob tug, ho tus dawj tsis tau ntawd ces cia nws noj ib tug xwb. Yog li ntawd tom qab tsis txhob sib tu siab no, kuv yuav tsum yog tus xub dawj tau xwb ntag. Koj tus niag ntsej muag phim nyuj vais ntawm koj na, kuv yuav tsum yog tus xub dawj tau thiab xwb ntag. He nej na, tsov thiab phim nyuj vais, tsis txhob sib sab laj txog qhov dawj tau thiab tsis tau, zaum no ces nej twb yuav mag peb muab lawm tawv. Yog dab tsi? Niam heev li os, mag kuv rab phom npe ua nws tsw tsov thiab tsw phim nyuj vais hlawv ntxiag xwb sav. Npawg phim nyuj vais, yog xob tua los yog yus kheem thiab los xiam tsom pub pob lawm na. Ua cas yuav mus nrov toog pob ntseg los tag ib ce mob ntsoog ntxaws li ntawm no. Npawg phim nyuj vais, tej zaum ntshe kuv yuav tuag. Npawg phim nyuj vais, koj puas tau tuaj? Koj tsis tau tuaj no ces kuv faib ib tsab xov rau koj, koj pab mus hais rau kuv tus me nkauj ntxawm uas kuv nyuam qhuav mus teeb tau ntawm lub nplhaib no ntawd hais tias txiv tsov hlub thiab nco nws heev no. Npawg phim nyuj vais, koj hnov los tsis hnov na, cas koj tsis teb kuv kiag li os? Ua cas raug sib tua ua ntej lawm thiab lauj? Zaum no ces ntshe txiv tsov rab xov yuav mus tsis txog nkauj ntxawm li lawm. Cas no ces ceev hauv siab yuav tuag li os. Ob yawm, kav tsij npaj, tag kis ces mus lawv tawv tsov thiab mus tho kaus phim nyuj vais lawm xwb. Tsov thiab phim nyuj vais ces tho tus niag ntxi kaus nyas rau puag tom ntug hav zoov tod ne. Ub, npawg Chom, ob mas haib cas cas yog, tua ib phom xwb ua nws tuag ib ob tug ha, ob mas twb tsis yog ib no, thiab ob mas tseem yog ob, haib tiag tiag os. Yus ces yeej yog neeg haib tiag li no lawm xwb ob yawg. Tsov thiab phim nyuj vais ces tuag lawm ces tej zaum hmo no tsis muaj dab tsi lawm. Tsuas yog hais tias tshuav niag mos hlub ntawd xyov nws raug nws qhov twg nws cia li dhia vij voog khiav lawm xwb. Li no lawm xwb ob yawg, kav tsij npaj pw ces tag kis cuab tib ntxo ces peb mus lawv tawv tsov thiab dawj kaus phim nyuj vais ces rov qab yeeb cus lawm xwb ob yawg. Cov nyuam tib neeg no mas tsis yog yooj yim kiag li. Yus nyuam qhuav ntsiab kiag laiv, tab tom yuav rub los laug nyuv xwb los cas, tab sis tua tib teb ua rau yus foj ntais thiab teb kib pem lees, tshuav me me ces yus yuav los los tsis pom yus poj niam me nyuam. Pab tais, kuv dhia los lawm es, hnov ib tes nrov toog tuaj tom qub qab tod tuaj, xyov npawg tsov thiab npawg phim nyuj vais nkawd zoo li cas li lawm. Kav liam puam chawj los mas, nkawd zoo li cas lawm los tsuav yus dim xwb os. Tag kis kaj ntug mam li mus xyuas seb nkawd zoo li cas lawm xwb lauj. Sab tag npaum no, hu kom yus poj niam tuaj tos yus seb os. Koj niam, koj niam, koj niam. Tej niag poj niam no tsis paub hais tias luag twb yuav tuag lawm no es tseem tsis tuaj tos yus thiab. Kav liam puam chawj los mas, cia yus mam li maj mam nkag mus seb os. Ob yawg, los tom no los peb muab niag tsov thiab niag phim nyuj vais no los tawv seb. Ua ntej mas. Ub, tsov thiab phim nyuj vais cuag ob tug yog ob yawg yog. Loj tshaj plaws li, zaum no ces tau nyiaj ntau xwb los. Kav tsij thau nej ob rab riam los peb muab hlais tsuag tsuag yuav rawm maj ev mus tsev ob yawg. Ob yawg, peb twb los tau tawv tsov thiab dawj tau pob txha tsov thiab tho tau kaus phim nyuj vais ntws txhij vog rau hauv peb cov hnab no lawm ces mus lauj ob yawg lauj. Yuav raws raws mab coj cov niag khoom no coj mus muag rau Suav seb puas tau txhiab puas nyiaj coj los yuav saw kub coj seb puas zoo nraug zog tuaj puas muaj hluas nkauj nyiam os ob yawg. Ua yeej ncawv mas, pes cus wb twb npaj chim xwb, mus ces mus xwb tiag. Tom qab ntawd ces lawv peb tug kwv tij thiaj li tau qub qab rov qab los mus tsev, tab sis lawv txawm ntsib qhov teeb meem xws li hais tias, Ab, ob yawg, cas peb twb mus mus los los peb plaub lwm no lawm es pheej tab tshwm qhov qub no tas li xwb ne, yog ua li cas lawm ne ob yawg yom?